Chai, Engineer Vova. I just got wet. Ezinne, e don turn me on. Na so una dey do, yeah? GSA, how you know these people? Okay, now, make I tell una wetin I come do now. Na me don take over now. I go dey call mumu people like me. And the only thing wey I want una to do na pretend like, "Oh, Engineer Boba. Is this how you behave?" Like, barami, abami. See, I dey mumu myself, see. Engineer Boba, anybody wey wan perform here, me, I go sit down for corner. I go just dey cut you eye. Dey answer. At the mention of, say now. Hey, DA, stand scratch. DA, stand scratch. No bend down, scratch. Now, DA daddy, bend down, pick my money. No play. Before you go say he play for the money. DA daddy, pick that one. 20,000 from that uncle. 20,000 from this uncle. Please, somebody, another 20,000 this uncle. Put it all over his shop. Put them everywhere. Ladies and gentlemen, when Engineer Gabi, I want to thank you. Engineer Buba, I want to thank you. Ambassador Bani, I want to thank you. We did this, we did this, we did this. Put your hands together for GSM. Put your hands together. I know why they talk am. I know why they talk am. They do Africa, I see you. When we wan do this show, dem tell us say, "Oh, but another show dey happen o." E came mind, GSM go dey push show when this show dey happen. GSM, normally, him don barb him hair, so him no get hair. Okay, sorry, I mistake. No be him barb am, dem barb am that side. So him no get hair, so him no understand. The only thing him talk, him say him no know about any other show. Na him show. And truly, him don prove am say na him show. Please, can you put those hands together to the Lord Almighty, the King of Kings, the I am that I am that has made this possible. Make una clap now. I no go tolerate this thing, no. Una know say I no get man and good. You just wait, make I dey talk, e dey back am. See am, keep am near my back. I'm a backer tonight. Thank you. Ladies and gentlemen, we'll just be doing something sweet. Or call comedians, comedian go make una laugh, una forget about una sorrow. And when I come back, I recognize some kind people because men dey. The ancestor of comedy, I see you. Ancestral spirit of comedy, Ras OAU. Thank you that you are here. And my personal guy, my personal baby, Honorable Chike, the CEO of Helicopter Services Nigeria. Thank you for coming here. And also the CEO of Decent Digital. I no even know say 200 fit dey turn me on. I no even know. See, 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 let me tell you, if there is something your fellow man can do to you, the woman in you will come out. It will just come, it will manage. Una see me when I come here, I came like a man. But now, I feel like it. Oh, when I know wetin Bobrisky dey enjoy. Men go just give am small money, go say, "Oh, mommy of Lagos." I beg you, get the one wey Puba dey give us. That one I go twerk here, I go naked. Puba, when you reach that time, do am. Just and select girls do to do usher. Na so I go do for my show. Choose girls. You see your sin, you choose to die. Nobody dey take anything they do, sin o. Commit sin. If you no sin, how the blood of Jesus want you wash sin? Una just dey make blood of Jesus just dey inside fridge, dey cold, dey block, dey block, dey block. But now if you sin, one pack, dey use am go clean your sin, clean. The blood is working. You go your day, dey hold it. Even the Bible says Jesus came because of sinners. He no come for righteous people. So they sin, so that he go dey come. Did I say come? He go dey arrive. He go dey arrive. Ladies and gentlemen, if you know you're going to enjoy yourself, put those hands together. Put those hands together. Make una clap. Anything I tell una do, do o. Yeah, in him frown, do you mean? Una get money, I pour pass una. If una reach me, I pour. I pass una for something. And una wey kai kai dey una front, drink kai kai. There is a way you behave on table, people go know say no be you buy the table. I'm talking to this table. Drink. Why una dey drink Coke? Like say the owner never open the drink. That's why I dey wait and make you open. Drink, drink, turn alcohol. Pretend like say na you. Eh? Who get reach table? Oya, open the wine for them, wey dem begin drink. Una dey delay them. Oh, I see my CEO. CEO of Light Up Port Harcourt. Happening on the 15th of Port Harcourt, the 15th of September in this Port Harcourt. Eh? Oga Happy, I see you. Oga Happy, I see you. That's the CEO of Light Up Port Harcourt. It's happening on the 15th of September at EUI Event Center. And today I no too mumu. Na that side I go mumu. All our sponsors, thank you so much. Now I want to start bringing all the mumu wey dem put for my back. They are coming. Oh, Don Fariga. Oh. And to like, it too dey pretend. Na to dey fall for field, you sabi. Dey play ball for old age. I wan use become Osimhen. No need. No need. Please, why I dey do this thing na so that the ushers go fit serve well, so that dem no distract the comedians wey dey, una no fit say, "I no know wetin I dey do." GSM packaging go kill you. Even put water for bucket. No be this bucket dem dey use do dorime for crop? GSM waste am for im show. Na bottle water. People wey no pay for table sabi talk, eh? See who buy table, Engineer Gabi and Puba just dey. Who dem carry come, na im dey. Madam, you wey dey direct, no bin get the table o. No bin get the table. We know who go share table for. Yeah, he don dey do that, say na him dey direct the woman. The woman come dey respect am. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. It's not the sir. It's the sardine. Decent theater. Give me Hero. How many years ago? That thing na 8 Hero, abi how many Hero that time? After him, the person wey don give me Hero again for this life, Engineer Buba. Only these two people don give me Hero. That's why today, I go find Hero drink. Go drink Hero. I no go drink Budweiser. Oh, madam. Okay, you dey the table too. Say, fine. Are you married, man? Are you married? You're waiting for me. He say dey wait for me. He go wait there. I wan marry who senior me. You know say I'm from Akwa Ibom. So any small thing, they don go rush kill person. I wan marry who senior me so that he go first me die. Ladies and gentlemen, the only thing I want you to do for me as I call the comedians, you put your hands together for them, you scream for them, and also when they are cracking jokes, even though you understand the jokes, you don't understand it, just laugh. Enjoy your money, because that's the reason why we are here. Are we in agreement? Thank you. So, ladies and gentlemen, let me start by calling this young guy that knows how to do what he knows how to do best. He goes by the name MC Intelligence. Who can I call?